Ignacy Dmowski łach, Ignacy Dmowski łach. O, wyginam śmiało ciało. No, jeszcze. O, co tam? No, chodź do mnie, no chodź. No chodź. Co? Ty mocarzu, ty się dzisiaj nauczyłeś raczkować. Tak, raczkować się nauczyłem, mama. Jajku, jak jestem silny. O. Trzeba będzie chyba pieluszka próżnić, co? Zaraz. Tyle wysiłku. Ignaś. Boże, biedna główeczka. Musimy coś podstawić, bo tu... Nie. O.